Sakenn enn bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de cette semaine de l'interview du vendredi. Mersi ou mem. Pou enn zenn ekrivin, ou'nn ariv ou trwaziem liv. Ou premie ti lor Saj, ou deziem lor Madam Saj e trwaziem sur Cendrillon. Cendrillon, parski Cendrillon inn bers lanfans. Me avan ou reponn enpe lor Cendrillon, ki enn kont de fe, d'amour et de beaucoup de bonnes choses, mo premie kestion, mo apel li touzour la kestion bet, ki Azagenn Houmalen Rangen? Mo'nn debit mo karyer apre mo bann etid, mo'nn debit mo karyer o Défi Média Group, à Radio Plus, mo ti zournalis. Apre, an 2015, mo'nn rezwenn lekip de le MTPA, mo konsiltan an kominikasion, social media e project coordinator. E mo pasion, se ekrir. E vwala, se pou sa, kouma ou fek dir mwa, mo trwaziem liv. Donk, ou premie liv, permet mwa nou koz enpe le pase pou bann dimoun kapav konpran le prezan e posibleman le fitir d'Azagenn Rangen. Alor, kouma ou'nn rankontre Sir Anerood Jugnauth? Bonne question. Tout a commencé après la démission de Sir Anerood comme président de la République. Eshan, qui est le directeur du Défi Média Group, li ti pe anvi enn papie hors du commun dimans. Enn papie ki dekrir sa, enn papie enpe hors du commun. E la, mo'nn al kot Sir Anerood pou fer enn papie lor li avek so madam, kouma so lavi pou ete apre sa etap de prezidan de la Repiblik la, savedir li pou enn sinp sitwayin. E la, mo'nn fasine, mo'nn inspire par sa koup la, par zot zenerozite. Deziem zafer, par lakey ki mo'nn resevwar. E trwaziem zafer, se tou bann zafer ki zot ena pou partaze. E se pou sa, e a se moman la, mo rakont ou kouma sa inn pase. Kan mo ale, mo krwar ou'nn deza ale, kan mo al kot Sir Anerood, kouma nonbre de Morisien al laba rann li vizit, se enn dimoun ki atann ou devan laport, ki li pou resevwar ou avek enn pwagne de min bien ferm, ou asize, Lady Sarojini pou vinn servi ou enpe de zi ki li'nn fer, li'nn prese lematin. Se inspiran. Mo pa kone si pa pou isi li parey, me pou mwa, li inspiran. E se sa. E kom au fil des entretiens, au fil des conférences de presse, au fil des jours, se enn dimoun ki mark mwa, ki fasine mwa de jour en jour, ki ena boukou d'expérience, ena boukou à partager, un homme de valeur, kouma mo dir, e se pou sa ki mo'nn desid pou fer Saj de A à Z. Mintnan, pourkwa pa enn biografi, me Saj de A à Z? Mo kontan le stil abécédaire, parski si ou lir bann magazinn internasional, ou trouve ki bann dimoun fasine par enn konsep abécédaire oubien enn konsep kestion-repons. Li pli fasil pou lir. Dan mo liv, kouma ou trouve ou mem, se peti e gran, pou fer enn plezir pou lir li, pou konn Sir Anerood Jugnauth so biografi, me atraver enn abécédaire, e mo partaz boukou dimaz. Imaz ki mo koleg, mo dir ou, kan mo'nn fer sa liv la, se pa zis mo tousel. Ti ena osi mo koleg Azim Khodabux. E la, si ou get sa bann foto dan sa liv la, se so kreasion. Epi, nou'nn fouy dan bann album de Saj e Lady, ki zot, avek zot permision, zot donn nou zot bann foto. E ena tou, preske tou zot bann foto dedan. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Rangen, ou'nn ekrir enn liv ki apel Saj de A à Z. Mo anvi demann ou dekrir li de A à Z, me an kelke mo. Premierman, Saj, se enn dimoun de valer, de prinsip, ki tien le pei a ker, e se enn dimoun ki ena enn gran vizion pou nou pei. Ki so bann valer, selon ou? Li met boukou valer lor nou bann zenn, lor lavenir nou bann zenn, lor devlopman nou pei. e osi lepanouisman nou bann zenn, nou bann fam e osi de tou lemond. Li tien a ker bien-être de tout un chacun, de tous les Mauriciens. Ou premie rankont avek Sid Tikan? Avek Saj? Non, Saj, wi. Mo premie rankont ti dan bann konferans de pres. Mo bann premie rankont ti dan bann konferans de pres, me mo premie rankont, mo redir ou, avek li, sete apre so demision. La, mo'nn al kot li lakavern pou la premie fwa. Ki linpresion ou ti gagne kan premie fwa ou rankont Saj dan so liniver, parski zeneralman, zwenn li dan enn gran lotel, mo kapav kone ki lotel osi, sa a ete, me kan ou rant dan so lintimite, ou rant kot li, ou enn zournalis pou vinn fer enn papie, enn reportaz. C'est un homme extraordinaire. C'est une personne simple, modeste, gentille, généreux, qui a beaucoup à partager avec nos jeunes. Tou dernierman, la, nou lanse an gran pomp au Hennessy Park Hotel, à la librairie Petrus Mock, Cendrillon. Alor, kifer ou'nn swazir Cendrillon? Cendrillon, c'est un personnage qui inspire, mo krwar, tou dimoun. Ou granmer, ou arrière-grand-mère, ou zanfan, ou peti-zanfan, konn Cendrillon. Kisannla kapav dir li pa konn Cendrillon? Personn. Premie, kifer mo'nn swazir le personnage de Cendrillon. Deziem rezon kifer mo'nn swazir le personnage de Cendrillon, Cendrillon veut dire le bonheur. Ou sir sa, Cendrillon veut dire le bonheur? Cendrillon, kan ou get fim Cendrillon oubien ou lir Cendrillon, li rakont ou le cheminement vers le bonheur. Ok? Me Cendrillon, kan so zistwar inn fini, mwa, mo'nn anvi rakont la suite de l'histoire, la suite de Cendrillon. Parski la suite fini enn maryaz, li dir ou Cendrillon vécut très heureux, c'est tout. Mwa, mo ti anvi dekrir sa ere la, dekrir inpe plis. E la, mo'nn gagn lide rakont la suite de l'histoire de Cendrillon. La fe, mo krwar ou konn la fe dan listwar ki ena enn rol tre inportan, mem primordial. La fe donn Cendrillon et ce prince deux billets pour venir à l'île Maurice, pour passer leur lune de miel à l'île Maurice. Bon, e tou la, kan mo get Cendrillon, li pase dan pase, nou dizon, on dira lwintin, me kouma ou fer sa tranzision pou fer li vinn a laktiel? Parski sa lepok la, pa ti ena biye davion, parski bann la ti vinn an kales, ti ena sitrouy, ti ena sosie an ver, ti bizin rod dimoun, pa ti ena portab, pa ti ena tablet, pa ti ena tou sa bann zafer. Kouma la tranzision? Donk, se enn Cendrillon de tan modern, oubien ena enn parti ki pas dan 17em ou 18em, 19em siek, apre enn sel kout nou transporte dan 21em siek? C'est un Cendrillon moderne. Le premier chapitre, li re-rakont ou zistwar de Cendrillon dan le premier chapitre, li re-rakont ou listwar de Cendrillon, me dan tan modern. Sa Cendrillon la, li servi WhatsApp, Viber, Twitter, Facebook. C'est un Cendrillon moderne. Et le premier chapitre du livre, kan pou lir li, ou pou trouve, le premier chapitre, c'est un Cendrillon moderne ki li re-rakont listwar de Cendrillon, me dan enn fason modern. Le deuxième chapitre, c'est le mariage royal. Le mariaz kouma inn pase avek boukou de fleur, boukou de limier, enn tipe kouma maryaz Diana. Mo krwar tou dimoun ankor ena sa dan zot latet, maryaz Diana kouma inn pase, et cetera. Me eski le maryaz ki ena dan liv la, se enn kopi konform du mariage de Diana, se pa enn souvenir? Non, non, ditou, ditou. Me mo kapav dir li resanm enn maryaz royal. Kan pou lir li, ou kapav pans maryaz Diana, me se pa enn kopi de se maryaz. Mo bizin pans maryaz Diana. Diana, se enn dimoun ki mo apresie. Se enn dimoun ki mo inspire. Mo inspire, e ladan, Cendrillon, dan dernie sapit kan ou lir, Cendrillon est un peu comme Diana. C'est la princesse du peuple. Donk, nou kapav dir Cendrillon avek le fantôme de Diana, un peu dans le livre, parski o milie, ou pe dir Diana. Non, non. Eski la prinses Diana inn inflianse ou lavi? Wi, la prinses, La prinses Diana. La prinses Diana inn inflians mo lavi, kifer par so bann aksion, par so bann ev charitab pou les pauvres, et cetera. Kom Mère Teresa. Mère Teresa, dan liv la, kan ou lir mo liv, ou pou gagn santiman, kan nou koz Madame Paulette, ki la fe, ou gagn santiman se Mère Teresa. De personn ki inflians ou pou lekritir. De personn ki inflians mwa pou le liv de Cendrillon, moi vous dire, Diana et Mère Teresa. Ti fasil fer de personaz la rantre, parski a enn serten moman, mo krwar zot krwaze, tre fasil, zot lavi ti an paralel. Tre fasil, de personaz ki ena ker lezot, de personaz ki ena zot leker dan zot lame, de personaz ki evre pou lezot avan get zot mem. Si mo dir swazir ant Diana e Mère Teresa, lekel ou swazir? Non, pena swa, toulede parey. Parey, parey pou ou? Wi. Petet Mère Teresa. Petet. Un peu plus proche de, wi, de Mère Teresa. Mo pa kone, ou kone Mère Teresa, mo lir so biografi, mo lir le biografi de Mère Teresa. Deziem zafer, mo get plizier fim de Mère Teresa. E se enn dimoun ki toultan inn inspir mwa. Se enn dimoun ki mo res toultan, mo ena lelarm o zie kan on parl de set fam ki s'appelait Agnès, e avek so sari drape de so sari blan e rebor ble. Donk, se deskriptif de Mère Teresa. De Mère Teresa. Se enn imaz ki res dan ou latet, sa? E enn zafer ki li'nn dir, ki toultan res dan mo latet, hein, ki mo mete dan le liv. Li dir ou koumsa, li pou fer kiksoz pou ki bann dimoun ki ne, qui sont nés comme des bêtes meurent comme des hommes. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Cendrillon, ou kone listwar. La, zot an vwayaz de nos, zot vinn a Moris. Ki zot inn fer dan Moris la? Savedir, Premie zafer ki zot inn fer, zot an koup. Charles e Cendrillon, zot inn fet marye, zot bizin pas zot lune de miel. Zot inn al dan bann plas romantik. Zot inn fer bann aktivite ki ena dan Moris. Zot inn dekouver bann dimoun, bann plas, lagastronomi, me osi bann kiltir. Le sofer ki transport Cendrillon e Charles dan bann plas, dan bann landrwa, le sofer gid, se enn mizilman. E le mizilman ete an zenn de Ramadan. Li invit Cendrillon ek Charles dan so lakaz e li partaz inpe so kiltir avek Cendrillon e Charles. Cendrillon e Charles, zot inn al osi Chinatown, zot inn dekouver lakiltir sinwaz. Cendrillon e Charles, zot inn al osi a Ganga Talao, dekouver lakiltir indou, bann ritiel, bann fet ki ena, e osi lagastronomi. Osi, zot inn dans sega, zot inn manz bann manze tipikman kreol. Vwala inpe. Donk, la deziem parti di liv, se enn im a Lil Moris, se enn prodwi touristik pou fer touris vinn Moris? Non, mwa, mo kapav dir, se pa enn prodwi touristik. Mo kontan mo pei, mo kontan so diversite, mo kontan lanatir. Moris, se enn pei ideal, se enn pei mazik, se enn pei feerik, se enn pei merveye. E se pou sa ki mo asosie Cendrillon, ki enn personaz feerik, merveye, ki tou dimoun kontan, avek Lil Moris. Parski le personaz de Cendrillon avek Lil Moris, sa va de pair, parski se Pou mwa, wi. Pou mwa, wi. Parski, kouma dir mwa, se enn kont de fe, e Moris, se enn pei fasinan, se enn pei feerik. Donk, si enn etranze lir sa a Paris, kot ou panse sa pou fer li vinn Moris, donn li lanvi vinn Moris? Si enn Franse pe lir sa a Paris, li pou, mo sir e sertin, li pou vinn Moris. Parski kifer, liv la telman deskriptif nou laplaz, nou bann aktivite, nou lotantisite. Zot zwenn enn marsan glason rape, zot zwenn enn madam ki fer bann prodwi artizanal, lakey, lospitalite. E osi, Lil Moris se enn pei, pa selman pou lune de miel, me osi pou spor, pou plizier aktivite e pou pas bann vakans merveye, selon mwa, se a Lil Moris. Il y a pas deux pays comme Maurice. C'est le paradis sur terre. Selon Mark Twain, sa? Wi. Kan mo get inpe ou pase, ti fasil rekrir sa liv la, parski ou'nn fer de preske biografi, pa de otobiografi, ou koz de de personaz de Leta, de personalite, bann VVIP, si mo dir, dan Moris. Me kan sanz osi, ou al ekrir enn istwar damour ki bizin inpe miele, miele, eski sa pa ti difisil pou Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, kan ou dan lavi, le mesaz ki mo anvi fer pase dan lavi, kan ou anvi enn zafer, ou le fer enn zafer, ou bizin toultan persevere, ou bizin toultan met lobzektif, ou bizin reisi. Mwa, tou sa ki mo'nn antreprann avek enn pinse danbision, avek di kouraz, mo'nn resi overcome nou bann obstak e reisi. Sa osi, li parey. Parey kouma enn premie liv, mo deziem liv, mo trwaziem liv, inn sanz inpe, kouma dir, se enn roman, e mo katriem liv, li pou sanze. Li pa pou parey ni kouma biografi, ni enn roman, li pou enn lot stil. Ou'nn koumans pran plim, ou pe ekrir katriem la? Li ankor dan mo latet. Setadir? Mo kapav dir, li ankor, lide ankor la, mo pou fer enn liv lor kouma pou vinn enn profesionel du digital marketing. Setadir la, ou rant dan enn domenn ase teknik la. Dan enn domenn tre teknik, me mo pa pou donn ou plis de detay pou le moman. Mo pou invit ou dan 2 ou 3 mwa pou le lansman. Donk, setadir, o stad de lekritir la, setadir, li ankor date dan 2 mwa, dan 2 mwa, mo pa pans pa ki inprime, fer posed dan 1 mwa, setadir, bizin ena kelke tras kelke par. Kelke tras, me nou gard li pou le moman sekre. Nepli sekre la. Wi. Li fini vinn ofisiel la. Wi. Mo donn ou le tit, me nou atann. Kouma ou vinn a lekritir? Ki fer ekrir? Parski enn zournalis, ou kontan ekrir? Lekritir, mo dir ou fran, lekritir, se ki, kan mo'nn rant zournalis, mo ti zournalis a laradio. Mo ti baze a laradio, mwa. A Radio Plus. Lekritir, se Eshan. Eshan Khodabux, toultan inn pous mwa ver lekritir. Lekritir, crispy writing, enn fason, li dir ou pou toultan, toultan, parski li le ki pous so bann zournalis ver diferan, li donn lasans so bann zournalis ver plizier platform. E la, li ankouraz mwa dan sa domenn la. Si zame enn dimoun pas laport, dir, "Ah, Azagel, mo anvi vinn ekriven," ki ou pou kapav dir li? Premie zafer, li bizin ena, premie zafer, se avek boukou de perseverans. Perseverans. Dezieman, se li bizin ena so lide. Li bizin ena so lide. E trwaziem zafer ki li bizin ena, se kreativite. Mo miz boukou lor kreativite. Donk, si mo pans bien, la trwaziem parti di liv, se de la kreativite. Wi, wi. Parski ou bizin, kan ou pe lir enn liv, mo dir Cendrillon inn vinn laplaz, dizon, Fik an Flak. Mo enn dimoun an Ostrali. Mo pa konn laplaz Fik an Flak. Mo bizin deskriptif. So disab, enn disab blan, mo sa lamer tirkwaz, lesoley, le kokotie, et cetera. Dan enn liv, ou bizin boukou de detay. E mwa, ou kone kot mo gagn sa kote kreatif la, se dan bann telenovela. Bann telenovela brezilien, kan ou get bann telenovela, ou ena plis de kreativite. Ou trouve kouma fim la pe fer, ki dimoun la kontan, ki dimoun la pa kontan, et cetera, et cetera. Mo dir ou enn sinp zafer. Kan ou get bann sondaz, 6h30, bann fim 6h30, ena meyer lakot, kifer se bann fim romantik. E bann fim romantik, zot ena boukou lakot. Se pou sa Cendrillon osi, ki mo'nn anvi dekrir laswit de listwar de Cendrillon a Lil Moris. Ou gete bann fim 6h30 la? Biensir, toulezour mo pa rate. Kifer? Sa donn linspirasion? Biensir, boukou, boukou dinspirasion. Ou feyton prefere, se lekel? Ena boukou. Ena boukou. Mo dir ou fran, ena boukou. Me saki mank, kouma tou dimoun, se Marimar. Kifer Marimar? Mo pa kone, mo pena enn swa, mo dir, wi, non, o azar, me mo ena boukou. Akoz ti ena enn kasket, ti pe fer lamod, mo krwar dan 6, 7 an, sa osi mo gete. Wi. Atann, Monica Brava. Monica Brava. Sa osi. Monica Brava, wi, sa osi parey. Ki Milagro. Wi, zisteman, dan Cendrillon, ti ena trwa personaz ki o depar, kouma dir, inpe, sete labelmer, kiksoz de sa. Alor, dan ou version Cendrillon, bann la vinn Moris, zot kalme, oubien zot res dan zot lakaz, zot koumans kwi manze, zot fer tou zot tousel. La demi-sœur de Cendrillon, inn gagn demann an maryaz avek enn Irlande, e la, mama avek so lot ser inn swiv li, inn ale. Donk, ou ena laswit reve pou sinkiem liv, alor. Si ou rakont lot parti de listwar, setadir ou fini avek enn Moris, lot kote, ou avoy li an Irlande, se... Wi, mo avoy li an Irlande parski mo pa ti anvi melanz bann personaz negatif dan mo liv. Parski Cendrillon, se enn personaz ki pena ranker. Li pena ranker, mem apre ki tou sa soufrans ki linn sibir la, e li pas leponz e li pardonn zot. E vwala. Mo anvi azout enn bout lor ou liv. Wi. La zot Moris. Wi. Cendrillon repran lavion, li pou plore, mo sipoze pou plore, li pou kit Moris, li pou rakont tou so bann zanimo, tou sa bann zafer la. Kan li ariv dan so pei, ki souvenir ou panse li pou garde de lil Moris, baze lor ou liv? Souvenir ki Cendrillon garde de lil Moris, se enn pei feerik, enn pei mazik, enn pei inoubliab, ki li revini a plizier repriz, e a la fin di liv, ou pou trouve li fer plizier vwayaz, me so vwayaz memorab, se sa lune de miel a lil Moris la. Mo kapav dir ou, avan li mor, li ek Charles, li mor min dan lame. Ah, ou ena enn lot laswit ankor, setadir siziem boukin. Non, se pa... Les vieux jours de Cendrillon, de Charles. Non, se pa Les vieux jours de Cendrillon, de Charles, hein. Mwa, mo zistwar, li fini. Li fini kan zot mor. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegler's Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Si mo konpran bien, kot ou'nn arive, pa pou ena laswit dan... Non, pa pou ena laswit dan listwar. E pou Charles, ki souvenir li pou garde dan Moris? Se enn pei ki li fer boukou aktivite. Charles inn ador lagastronomi morisien, inn ador le sourir de lil Moris, inn ador lospitalite, e sa osi, a zame. Zame, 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 zame? Wi. E dan mo dernie sapit, mo terminn enn zafer. Mo krwar ou pou kontan mo dernie sapit. Mo dernie sapit, kouma mo dir, Cendrillon, se inspire de Diana. E Cendrillon, li rann bann zanfan pov ere. Li amenn lateknolozi dan so pei. Li fer de sort ki bann fam epanwi, plis epanwi. E li met boukou lanfaz lor ledikasion, me mo pa pou donn ou plis detay. Mo ena enn kopi liv la, mo sir e sertin ki ou pou kontan. Fer ou enn devwar, lir sa seswar avek ou bann peti zanfan. Eski ou sa vle donn enn laswit a ou liv? Cendrillon? Non, il y a pas de suite. Kan ou lir li, ou pou trouve ou mem pena laswit de Cendrillon. Azrael Rangan, mersi boukou. Merci beaucoup à vous. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. But did you know I could learn to save a life?